awagan. Siya sinuti mang puno, iliw ken karayo. Apay nga nagsarata, apay nga nagamamuta, nuday to'y puso ket panawam ken siya itay sagdam. Nu'y suti nagasgasan at daman sa emrik na ken kabiyag ko iturat ipaay mo. Kas manjak nga maituran nuawan kabiyag kut simbay an-anwet pay ni aya siyak tay in kabaybayan. Sinuti inak awagan, sinuti nagpagsadagan.